Kritikal ang kamugtakan ngunya ni Patrolman Ronnie Riveres huli sa gunshot wound na sinapo kay ni Sapayo matapos na magresponde sa naman kuta sa sumbong na ipinaabot sa indang hepatura sa Police Station 3 sa Naga City. Dapit sa sarong delivery rider na nakabulag taasin mayo nin malay sa tinampong sakop kan Lomeda Subdivision, San Felipe parehong syudad. Pasado alas 12 nin udto kasudma. Sa impormasyon pag-abot subot sa lugar kan insidente, dai na naabutan pa kan kapulisan ang lugadan pala na delivery rider na si Ryan Vargas kan Zone 2 Barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur. Huli kay ini dagos naman na nagkondukta ng Oplan Katok ang nagrespondeng kapulisan, kabali na ngani si Riveres, kaiba man ang mismong punong barangay kan lugar na si Al Rodriguez. Alagad kan pag-abot sa sarong residensya na pigsasabing pagsadiri nin sarong Eric Season, imbis subuot na pagbuksan ng otoridad, basang nasa na nakamati nin putok nin badil sa laugan residensya na nagresulta sa lugad ni Riveres. Phoner. Huli sa daing habas na pagpapaputok nin badil ni Season, asin day pagkakakumbinser sa ginibong pakikipagnegosasyon kan otoridad, na perita naman na makiribay nin putok ang otoridad, rason nga ni bawian manin buhay. Ang ginibong niya kan sa investigador, naghanap naman sa lugar kung sisa igwang naka-install na CCTV para maaraman kung ano nangyari talaga. Naghapot naman sa sarong residensya, day madang CCTV hanggang duman sa may likod na harong, igwa naman CCTV. Napag-araman man, dati nang may piga at ubang na kaso si Season taong 2019. Ako nang laogon, kasi armed and dangerous na so tawo na niya sa laog. Dahil tapasyerto kung sisa niya sa laog, kung pirasi niya sa laog. Kaya pinirsana kan si team, si SWAT, na rong kahon sa rong gate, sa salit na gate na agyan kan tawo. Eventually, habang naglalaog, siging protukan, Sa ngunya, nasa ICU pa si Riveres, mantang brain dead naman subuot ang delivery rider. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balla.